Ki meaning jeng mot ki bangi day bantep English tu kasi. Aleng in yape ya kane ka jeng hikai. Lada pyo sngau jeng mentoy na kane ka video. Wanam klet ban share lem shaki perlok. Lane hayeng sen chong pi. Wanam klet ro ban page step by step kenang ba ping yo jeng mentoy na kane ka video. Wanam klet ro ban like, share and subscribe ya kane ka channel. Sngau ba check ya ki link about description. Aleng in yape. Question kamot kajing maham. Center kamot balong pedang. Challenge kajing yako. Charity kajing le isin a. Kolek uparalok bayatrelang. Confess la. Cooperate yatrelang. Curious bakwa tip. Defense kamot kajing yada. Delicious babang. Demolish kajing pendo. Deserve badai hok banyo. Determine kajing kot jengmut. Diminish penduna. Down kajing artatin. Encourage kamot ay mensin. Extend penjerang. Formality kajing pendep rukam. Gratitude kajing sengangu. Gas kajing antat. Honor kaburam. Hope kamot kajing kerneng. Humble kajing sengaurit. Hurry kajing kerki. Hurt penmang. Ignore kentang. Impartial Wemsha Shiliang. Implement Pentrigam. Improve Kam Penpa. Income Kajing Yo. Innocent Baloi Loi. Initiative Kajing Stang. Instruct Tha. Introduce Penito. Justice Kahak. Listen Sengap. Manner Kaakor. Mercy kamot kajing isin a. Mistake kajing bakla. Miracle kakamba. Natural balong hi. Option kajing jet. Opportunity kalat kakabu. Panic kajing teng. Perfect bajanai. Pretense le manle. Purchase kid. Regret babe. Regular bastista. Remind penkenmau. Repents kelabamut. Rescue penlayim. Research kajing wad benia. Respond kemut jubab. Return penpai. Salvation kajing penim. Scared kajing teng. Scrutiny kajing penbenia. Similar baya shrimp. Sources katan rai. Special kakerpang. Speech kamut kajing keren. Starvation kajing yap tangan. Summon khot hajir. Sympathy kajing sengaulam. Thrice lysin. Thing berkat. Ceriten kajing berngam. Thick barben. Transform kamut penkeladur. Unemployed baklem kam. Unexpected baklem kmi lenti. Unfortunate basniu bok. Violate penkeng an. Worse bakam snim.